Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikhoa thusim ina ngaikhom diu chu ahile, molso jou lou ding lungtup asang ding e, kiti keiman kasut ahin. Lunglut tah a abul a kona achaina chan geiya na ngai din kahin teme. Hiche thusim hi atahtah a thilsoh ahi. Amasapen in hiche channel a hin hung valut masa pen ahi a, channel hi subscribe nabol lou lai ahile, lungset tah a subscribe neihin bolpeh dingin kahung tauve. Tun thusim chu ana ngai pan taute. Kaneo laiya kapan eina dalha ahitan. Hijeh chun kanu toh in le lou det jong neilouvin, genthei tah in kahung kikhosa tou peh lhon e. Kagenthei lhon dan dan chu thil dang kisei be da jongle, bu nehna a jong motna bou kana man ji lhon ahi. Kum le lha kihei dungjui le phat le nikho chal dungjuiyin kei jong gollhang kahung hitai. Kahung gollhang phat in naha toh in katongin ahile kum khat chu Pathen lungsetna jal in ti chang tin jani val kanei lhon e. Ahinla vangset umtah in hiche kum a chun kahung dammon, jun thadoh mo dihdih in kaum jin, kajun chu la soh mama jeng jin, jun kathah teng kagenthei ji dan dan chu la apeh toh, anat toh, ol ol a neo khat khat a vatho ji ahijeh chun kagimpi ji lheh e. Insung genthei val jeh in apatna lang chun kanu jong kana seipeh nom pon. Hijeh chun thoh lel sasan kathoh tuntun e. Ajeh chu kiseipeh le lungneo khante kati jeh ahi. Kalel cheh cheh jeng phat chun nikhat ken jong kanu komin kaseitan ahile kanun hospital in che hite eitin, kanop le kada kibangin Jalukie a doctor ho kivetsah din kache lhon tai. Jalukie a doctor khat kakivetsah le operation bol ngai ding ahin, Dimapur naphah angai ji eitipeh tai. Dam ding la kangaicha lheh jengin, insung genthei kahi jeh chun kalung akham lheh jeng tai. Operation kakibol lou le kahinkho kachan dinga aum phat in, kaneicha chun chang tin jani le vohcha ni kanei lhon chu it pumpum in kajoh lhon tai. Chang chu kakhosung miten ana kicho un. Vohchal teni chu milong hon khat 700 che in ngailut jal in eichohpi uve. Hiche phat laiya chu vohcha tuh khat chu sum 100 a ana kicho ji ahin. Kei vohcha teni chu tuh nga gel ahin. Lungset manin milong hon vohcha khat a 200 che eipe be uve. Kathil johna hovin sum le pai eipeh soh phat un keini nucha jong kijen din Dimapur hospital jonin kache lhon tai. Kei eijen ding doctor pa chun kajah a, nilhah lam teng operation kibol ding nahitan. Hijeh chun hiche damdoi hi ana nen eitin, louchang khat eipen ahi. Ken jong hiche louchang chu kanen ahile iti ham kalu aso in, kalouchang neh jong kalolha kit tai. Kalouchang neh kalolhah thu chu doctor pa jong kaseipeh deh poi. Aumdan chu hiche lou chu kaneh le operation kibol teng nat le sat kahet lou ding dan ahi. Nilhah lamin nurse hon eihung kouvun, operation kibol dingin kei jong kache tai. Lupna chunga eilupsah un, ka-oi chu ahin mo at jeng un ahile na kasa val in kapeng jah jeng e. Kalel val jeh chun doctor pa le nurse thum ho chu kakhen vel le jeng in ahile, akichat u toh keimat tum ding eitina lam un apeng jah jah jeng uve. Kathisan hung long lha chu la twi kisung lha abang jeng in, room sung jong thisan adimset in, kei tilouvin jong lupna chung le doctor, nurse jouse jong thisan adim jeng tauve. Kathisan ahalon val phat in kalung ahung vai jin, khohelouvin kaum. Hiche kum chu 1987 kum chu ahitan, phat asot val tah jeh in ani le lha ho vang kamelchih jou jai tapoi. Hiche phat laiya chu tulai banga lou le ai jong tamlou lai. Chule operation kibolna a manchah jong lhom nalai ahi. Kho kahin het kit a chun jan sot lang ana hitai. Kajun asuh thim jeh chun lupna chunga kona choplhah jeng ding kati le, doctor pa chun bol hih in eitin, ahinla ken sei kangai pon. Kachomlha teitei jin ahile kathisan ahalon val jeh chun tha le jung jong kanei pon. Hijeh chun khohelouvin tolsenan kakinei kit tai. Khohelouva phat sotpi kaum jou nungin vangphat umtah in kho kahin he kit tai. Kho kahin het het a chun, mi kah ogin kajan kavet le koima dang hilouvin kachunnu ana hije. Kho helouva phat sotpi kaum jeh a chu kanu chun damdoh jou talou dinga eina gel jeh a, eina kapipi jeng dan ahi. Pathen lungset kachanna jal in ol ol in kavah lele thei tan. Phat le ni che dungjuiyin jong kahat jep jep tai. Nikhat ka u te khat in kakoma aseiyin, Ven, nahinkho hi akichaisa tobang ahitan. Hichea nungahnu khun nahinkho ahuhdoh ahi. Operation nakibolna a nathisan ahalon val jeh a, khohelouva thi banga lum chu nahitai. Doctor hon thisan nape ding ahol uvin, ahinlah thisan nape thei ding mi khat jeng cha jong aumpoi. Ken peh ding kati jongle, nathisan toh kei thisan akitoh lou jeh in ahitheipoi. Sum a thisan kijoh ho choh ding la, operation nakibolna a nasum jouse akichai tobang ahitah jeh in akicho thei tapoi. Boithemcha khat hi ana umlou hile, nalei hinkho jong bei teitei ding ahitai. Pathen nagin lou vanga Pathen in nangailut behseh jeh a, nahinkho huhdoh dia boithem hi nahin solpeh hinte eitin. Boithem in thisan hai ni eipeh jeh a, khohetheija kahung um kit thu dan ho chu eiseipeh e. Ka u katipa chu sungkhat a kapen khompi ka u tahtah ahipon, phungkai thudol a ka u te joh ahi. Chuin ken jong boithem heng lam chu kajon in, seithem lou sasan, mitlhi long pumin akomin kipah thu kaseitai. Kanu chu ka oimon, ibola boithem in thisan eipeh thu jong khatvei cha naseidoh khah lou ham katin ahile kanun, ken imacha kahephapoi atin. Akaka jeh a imacha thu ahetphah lou dan thu chu eiseipeh e. Hospital datha thei dinga kaum phat in, in lam jon dingin hospital a konin kahung potdoh lhon tai. Kache kah a khatvei beh kimelmupia kipah thu kamcheng khat beh seikit ding kanop jeh in, Boithem kakimupin aja. Them, nang ana umlou hile chun kaleiset hinkho jong bei ding ahitan. Tunia nang jal a hing kit thei kahi jeh in, nachunga kakipah tange je. Kakipana vetsahna thil khat beh peh ding kanomin, ahinlah neilou genthei kahi jeh in, imacha jong khutchoi thilpeh kanei joupoi. Kanei sun jong kakijenna a kasuhmangso ahitah jeh in, neihetthem ding kanomi. Them, natoh phatna ho ken lethuh jou tahih jongleng, Pa Pathen in phattheina lhingset in nalethuh henlang, namasang lampi vah jing tahen katin ahile ama jong kipah lheh jenge. Cha beh donkhom hite katin, cha hotel khat a chun cha kadonkhom pin ahi. Hiche ni a kon chun Boithem toh kahung kimel het lhon tai. Khol le tol a Dimapur kache teng jongle, Boithem chutoh loi le gol in kahung kivop ji lhon in ahile, achaichai nan kahung kilungset doh lhon in, kakingaina lhon jong seithei lou khop hel in asang lheh jeng tai. Keini kingaina chu apan ahetdoh phat in, alunghang in khentei ding eigong lhon e. Nikhat a inkom uva katou khom lhon pet in jong achanu ahung kaidoh in, Boithem khut katu a, Hepa, khongai tadin, thil jouse kei jeh ahibouve. Boithem mona aumpoi katin ahile, thingkeh khat in eijep in, nakikhen lhon louva, nakichen teitei lhon le, nani lhon a kakaplih teitei lhon ding ahi tin, eigihsal e. Ken la hinkhoa dinga lungset sangpen kipeta, Boithem in la kikhen ding mong mong gel theilou. Keini din vang ajopa melman pang jongle, khenna kol ni aso ding vang ahah lheh jenge. Nikhat jong chu apan eijep kit in, Boithem nakhen ding ham ole nathi nom joh ham eitin, ken jong hangsan tah in, Hepa, ken vang Boithem khen jou mong mong ponge. Thi chan geiya dinga lungset kachan ahitah jeh in, kakam in khenna thim thu lel thei ponte. Neivo nom chan chan in neivon lang, nanop jongle neivo lih jeng tan katin ahile alunghang cheh cheh in, ha vo in eivo ben ahi. Hiche ni a chun achapa BA simlai, Boithem upa chun apa chu aphoh e, Hepa, Chaga genthei hi jeng jongle, idinga mi hibang lom lom a chu nanoise a navoh jeng ham? Mi cha chunga khutlhah nading tha naneipoi ti kihet le chun phante. Leiset chunga kiletsahpi ding thil imacha jong umpoi. Ole na police hina chu nakisonpi ham atin, apa chu ahousen ahi. Hitia apan eiha jahda lhon val jeh chun, Boithem nun jong nikhat chu kakoma kamdam onem in aseiyin, Boipu, kingai lheh jeng lhon jongle chun, ibailo diu ham? Kikhen lhon jeng tan. Ajeh chu Boithem pa hin aseisei abol jeng ji ahin, injo le nachungin hem le thal jong hin lha khante eitin, ngailut jal in kamdam onem in eijol e. Thinglhang langa ka um pet in kanu ha nat in anan, hijeh chun ahthimung a kapu jin, Jalukie a doctor ho khat kakouvin ama chu kajensah tai. Kanu dammo laitah chun, kalungset nu a konin letter khat postman pan ahin choiyin, ken jong hiche letter chu kasim paiyin ahile, thu dang dang kisun ho vang kamelchih jou jai tapon. Tuni chan geiya kalunga kasuhmil theilou thucheng kisun chu hiche hi ahi. He o, kapan eini kichen ding adeilou val jeh in, Naga ho khat toh kicheng din eiphatsah tai. Date 11 nikho le kihouva hung diu ahin, hiche nikho chule kichenna ding nikho jong agon paipai diu ahitai. Kapa seidan toh abah le, kichenna kin jong bolpai jeng ding ahi ati e. He o, neilungset tahtah ahile, hiche phat masang ngei chun neihung kipui jeng o, tia hetsahna le kouna ogin kamu chun, kalu a bom tep apha jeng e. Ajeh chu kanu houpi thei jong hilou chu, aumpi ding beiya dalhah ding thil hahsa ahi. Hiche lekhathot kamu a kona, Naga te toh akihouna diu nikho chu ni nga avat nalaiyin. Hijeh chun kiche man nante katin, kanu damna tei ding chun kathei top sun. Bolthei chan kabolin, ahinlah vangset umtah in kanun anat alel cheh cheh jenge. Ni nga ni chan geiya jong kanu dalhah thei ahi dehlou phat in, kei din bolthei dang aum tapon. Mitlhi long puma lunggenthei tah a hinkho man ding bou chu ahitai. O alamdange ichung thim thu hi. Lungtup molso joulou ding mong ihi hitam? Kalungthim a chun katin, koima hetpeh louvin lungsung mitlhi along long jeng tai. Kanu chu houpi thei a hung um jongle dalhah jeng ding kati ahin. Hinlah vangset umtah in houpi thei louvin anat alel cheh cheh jenge. Naga ho toh kihouna diu ni ajing nikho chun lekha ahin thot kit in, hiche lekhathot a chun, He o, tun vang phat chomcha bou inei lhon tai. Naga pa toh kakigop lhonna ding ni thum bou avat tan. Hijeh chun neilungset tahtah ahile, hiche phat lhun masangin neihin kipui jeng o, eihin ti kit in. Ahinlah kanu dammo jeh in hiche jong chu ahithei deh kit poi. Ajeh chu Dimapur a kache le itin ama jongle ni ni beh kasuhmang ding. Hiche kah a chu kanu donlou dailouva ana um ding ahitai. Tulai banga bike ho beh tama ken kaneilou tah jongle, kaloi kapai ho beh a man ding um hile pha ding ahin, hiche phat lai chun bike chu ana um thou nan. Ahinlah mihao mong mong ho tailouvin ana nei jou hih lai uve. Kanu beh chun kho ahin het hile, kaloi le kapai khat le ni jong ngansi thei hiding ahin, ajun thah lam, a-eh thah lam jong hephalou khop a nat lel ahi jeh chun, ken kaboipi loule aboipi ding mi koimacha aumpoi. Pathen phatsah lou jong hintin, phungdang chang dinga kaphal lou hel vangin, insunga nat le sat jeh in, kalungsetnu kachan thotho ve. Mit a kamu phah lou vangin, ajinei nikho chun munthip khat a kachangseh a kagakap in, Boi, nangin vang eilungset lou jeh a, eihung pui lou ahi jong tina nati. Ipi vanga bak kanei ja, hibang lom lom a hi hamse kahi hitam? Boi, Phungdang jona che hita jongle chun, ka lungsetnan phungdang chang din na phal deh poi. I len lai ni ho, lungmit in alangin, lungtup molso thei ding bangin ka gel jing nalai je. Ahinla eini din phat jouse akichai jin, lungset nang jong na jo lungdei lama mi phungdang chang din nana che tai. Ka lungset nangin nei dalhah le ken iti hinkho ka man ding ham? Boi, nang louvin ka hinkho hi nopna um nantem? Nang beiyin ka hinkho hi alhing jou mong nadem? Ka hin lungset dan dan hi mitphet kah jeng jong mil thei louvin phat jousen nang bou ka hin gel jing e. Na hin lungset lheh jongleng, ipi ba ka lo ding ham? Lungtup molso jou lou ihi tah jeh in, ka damlai sungin na pul hin dou mai tange. Boi, nang beh nopna hinkho hin mang mai tan. Alamdang e eini hinkho hi. Molso jou lou ding lungtup asang deh e nati lou ham boi, katin. Angol bangin ka chang changin ka kapumin ka kihoulim e. Hiche nia kipat chun lungnopna himhim ka nei thei tapon. Lhasetnan phat le nikho jouse ka mang jing tai. Ka lainat val jeh chun, ju jong ka dondoh in, ka jinei nung chan geijin jong ka don nalai e. Pathen lungsetna jalin tun vang ju jong ka don tapon, cha le nao jong, numei ni le pasal ni ka nei tan ahi, alenpa jong. Tukumin kum 20 aval tan, lekha simna lamin jong BA chan apha tan ahi. Thusim jong chu hiti chun ahung kichai tai. Lunglut tah hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e. Thusim hi na ngainom a, ngeina sah le like le share chule comment ahin bolpeh dingin jong achaina penin kahin tem e.